don't know if I should be happy. I just send messages, give all this brand for this Bond Street hair. Okay, I come think am now say, this one now, na straight, e no get bone inside. I dey find Bond Street hair. You understand? I come send message, give all these brands, say I wan buy Bond Street. Say 100 and something thousand. I come send give another place person again, say I want Bond Street hair. How much can I get Bond Street hair from for there, guys? They said, one said 180 something thousand. Someone said, do like, they said, how many inches are you buying? Look at this, my hair I'm putting on, it's 26 inches. I said I want 26 inches Bond Street hair. The most, wetin dey pain me? E dey pain me. This life no balance. This life wey we just dey see so, e no balance at all. The life no balance. E dey wave. Oh my God. This life no balance. E no balance, oh Jesus. Like, after I don talk to this person finish like this now, I come send message give am for WhatsApp. I come go Instagram page, guys. I come check on Instagram, him hairs wey e dey sell fine. The first person wey I buy my Brazilian hair from, I buy from Pino Pino Nation. You guys know about this celebrity Pino Pino. So I bought her from her hand. So she posted to me in France. And I request for Brazil, which is this Bond Street hair. She said 100 and something. I feel like her own is more costly. Some people say, my girlfriend said that some people buy this Bond Street hair for 200 and something thousand naira. They buy for 200 and something thousand naira. They go reach me. They buy cement. Go reach me. I no cry. I no go cry. I no go cry because nobody want no go wear Bond Street hair. I don tire. Like, hey, sleep no balance. I go contact another brand. Like, another brand, he said, how many inches am I looking for? They have 26 inches. They have short one. Any type I'm looking for, I should say it. I said, let me go for the shortest. Maybe the shortest. You go see what Bond Street. Now see Bond Street, so far it's short. Then the woman tell me say, make I call her. Make tell me the meaning of Bond Street. Eh, that's okay. The woman call me for voice call. He say, Bone Street hair. He say, as if I chop bone finish, if I don chop the bone, that the bone no dey break, e no dey bend. Na so Bone Street be. Na so the Bone Street hair be o. The Bone Street hair dey straight. If you like, you bend down, e no go bend. Na so okay. After this woman don tell me finish, don help me, don make my BP high. Say I wan wear Bone Street hair for this on Sunday. Sunday make dey come go wear Bone Street hair. Then this woman go tell me say the Bone Street hair 26 inches or the shortest inches. I ask her say how much for Bone Street hair. This woman say this life no balance. I say as the woman call me like this now. As the woman call me like this, he go come tell me say maybe go reduce that to 40,000 for me to buy. I don't know say this woman say the Bone Street hair. The Bone Street hair. Hey. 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 I hot. 245,000 naira. Hey, e shock me. See, so na reason na. You can't get the English make she speak. That English dey burst my head. Na consistency hair. Na be the hair. That's why e expensive. Hey. He said the hair na consistency. Consistency hair. I don't know the English. Na me be the bone straight there. I go call my mommy. I say, "Mommy, why you don marry Dangote?" My mommy say, "Dangote don look for hand in marriage." Now I go call my mommy say, "Why you no come born me for Europe? Make I come be citizen. Why you born me for Nigeria?" My mommy say, that time, you say, no be like this our 21st century. These days, make kids dey wise up. I say, "Mommy, why you no go join Nollywood? Make you be celebrity. Now you go still get money." My mommy say, that time the celebrities make dem dey see, dem no dey get money than this 21st century. I say, "Okay, mommy, no problem o." I say, "Okay, mommy." "Mommy, why you no marry government?" If you say you see marry Buhari like this now, you say Buhari no good. Buhari children no dey Nigeria, dem dey wear bone straight. But say Buhari no dey Nigeria. Buhari pikin no dey Nigeria, but dem dey wear bone straight. My mommy no marry anything celebrity. You no fit even marry celebrity. This life, this life make we dey so, e no balance. This life no balance.